Odi, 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 mensen. Odi, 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 mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, ala sma. Lespeki nanga grani nanga sakafasi, mi e bari odi tide tapu a dei disi, mensen. Mi no man go tapu fa den kari en YouTube bika wan probleem dape nanga a server fu YouTube. Maar efu ala sma kan redirect sma go tapu Facebook of tapu Radio Goya Konfo, dan dape un kan poti ala sani na fasi, ma nownow de a tori dati no man nownow de bika wan dyugudyugu de dape, mensen. Ma mi e bari odi nanga lespeki nanga grani nanga sakafasi, mi o suku wan sani even snel snel, luku efu mi kan fiksi wan sani even snel snel. En dan wi o go doro nanga a tori a konfo na wi sani, mensen, omdat zij de, kon luku wan sani even. Even, even, mensen, gi wan 5 minuten. Heri dei mi e feti nanga a sani disi, maar wegens a broadcast den sani, dan a man no man waka. Maar in elk geval, mensen, mi e bari odi, wi o libi a tori so, wi o luku fa un kan du tapu tra media. Facebook tide, mensen, lespeki grani en sani, dan mi no man broadcast tapu YouTube, ma mi o seni en kon later kon gi den sma te a man seti kon. Ma mi e bari ala sma opi na nen fu a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Tapu a sonde bakadina disi, mi denki 12, kon mi meki zeker efu mi abi en bun, 12, anyway, pe mi telefoon de. Ya, 12 juli 2020. Mensen, odi, odi, lespeki grani, ala den sma na Sranan, mi e bari odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Den sma dape na Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Langatabetje, ala den kondre dape, den pranasi, mi e bari wan bigi odi tapu a sonde bakadina disi. En mi e bari ala sma na Europa, na in Nederland, Rotterdam, Groningen, Wageningen, Zwolle, Lelystad, Hilversum. Odi, odi, lespeki grani. Nanga ala lespeki fasi, nanga sakafasi. Let me see, nou begrijp even. Ik kan niet. Ya, mensen. Den sma dape na in Rotterdam, odi, odi. Ala sma dape, moeder dape na Zwolle. Hey, mi no man kon tapu YouTube tide, mensen. Mensen, odi, meki sma sabi tapu YouTube no e wroko nownow de. Neks, neks no de. Wan problem de nanga a broadcast san mus hook up to YouTube. Mi abi wan problem nanga software tapu a Mac. Son leisi Mac e meki wan weri weri sani dati son leisi te den du wan update yu no man gebruik son software baka na den tapu. Dan yu mus wakti te den poti wan sani baka. Ma mensen, tide wi o go doro, wi o taki tide nanga, wi o taki tide abra den obia, den sortu, ala sortu obia. Ma san mi wani taigi un tide taki brada nanga sisa, tide na wan moi dei. Wan moi neti, wan moi mamanten, wan bakadina. En mi e bari odi gi den ala sma, en mi e feliciteer ala sma san ben abi friyari in de afgelopen dagen, nanga tide, mi sabi un prodo, un du san un mus du. En den sma san abi den sikiwan na oso, den lobiwan na oso, den lobiwan na at'oso, un kon esi-esi baka na mindri un. Na un lobiwan. En den wan san tyari den lobiwan go na sabana, ik condoleer u allemaal met het verlies van uw lobisama. Mensen, un sabi taki konfo na yu, yu na konfo. Dati na a heri tori fu ala sani. Maar sonten, sonten a sani de, yu na konfo, konfo na yu. Maar efu yu no poti a sani trutru na ini yu ede, tak' konfo na yu, yu na konfo. En bribi tapu yusrefi anga tapu a konfo en tapu a nana tata, bika nana tata na en na mama, en na papa. Dan un sabi taki sonten, sonten dan wi abi wan dyugudyugu, kon taki wan mama dyugudyugu wan. Yu ferstan? Omdat sanede, a bribi mus de danig, zodanig taki yu leki libisama, yu leki konfo, musu abi a bribi. En yu mus libi nanga dati na ini na a grontapu. En a pasi san yu abi fu waka, na a pasi dati yu mus waka. Yu no abi no wan tra pasi waka. Yu no abi fu kan go na ini wan tra presi. Daarom a belangrijk sani de fu yu leki libisma, yu mus sabi taki yu abi yu eigi sani, yu eigi bribi, ala ras abi den bribi. Ma te yu e kon baka luku trutru, e fadon tapu a wan sani. a geestelijke wereld. A geestelijke wereld, na dati wan de tapu a grontapu disi. Neks, neks, neks no de. Èn un alamala, te un de, un e lobi meki spotu fu ala sani. Èn sonten, sonten, leki fa mi ben taki altijd, negativiteit is altijd te vinden. Ma bun, a positiviteit, sonten, sonten a tranga fu feni. Èn te a man dati de aanwezig, dan altijd a negativiteit toch pusu en kon. Pusu kon. Pup, pup, pup. Ma yu mus sabi, yu mus altijd tan positief. Omdat zeide, efu yu no tan positief, èn yu kenki tapu negatief, dan a sani no waka na switi fasi. Srefsrefi. Èn daarom un mus sabi wan sani, mi brada nanga sisa, taki yu leki libisama, yu leki konfo, mus abi wan sani na yu. Yu mus proberi fu create more positiviteit. A positiviteit o meki yu kon fa yu mus de èn fa yu mus waka. Want a negativiteit no tyari noti kon, o tyari soso mama problema, mama dyugudyugu sonten, sonten. Want te yu de, toch, dan wan trobi kon, dan yu go moksi na trobi of a trobi kon naki yu miti. Dan yu now mus sabi taki yu mus tan cool. Yu mus tan cool, tan tiri èn wakti. Omdat zeide, efu yu dyompo go bla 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 bla, san e psa? Mama probleem. Mama probleem. Dyugudyugu, ala sortu dyugudyugu. Dan a sani no e losi op, a sani losi op, kon moro bigi, moro faya. Èn daarom un mus sabi wan sani taki tide, brada nanga sisa. Suku furu fu abi a positief. A tranga, a no gemakkelijk. Ala sani tranga, no wan sani no gemakkelijk. Maar suku han a positiviteit ini yu. Ini konfo. Na te mi e taki a positiviteit, na yusrefi mus han afu a man, omdat zeide, te yu e waka go suku suma na yu, a mus de positiviteit. Want efu yu waka go na wan obiasama, dan yu e waka nanga tu fasi na yu tapu, negativiteit nanga positiviteit, dan yu abi wan probleem. Yu mus waka nanga positiviteit. Èn a positiviteit mus de hei. Èn a positiviteit mus de hei ini yusrefi. Dati taki yu mus bribi na tapu den konfo, na san den o sori yu. Want efu den no sori yu, èn sori a obia san a mus du, èn efu yu de nanga negativiteit, dan san o kon? Negativiteit. So law o sposa, kande noti noti, kande a te yu doro fesi a obia, obia man taki mi no man si noti. Ma a no taki dati a obia no makti, no. Omdat zeide, yu tapu yusrefi wan fasi. Èn efu yu tapu yusrefi wan fasi, a obia no man lusu en. Na yu abi fu lusu yusrefi. Daarom un sabi te obia de, trutru obia, un mus sabi wan sani. Taki a obia e si ala sani. Want ala sani e psa ini a dungru, san yu no sabi. San yu e prakseri taki a obia no man si noti. No, no. A krutu, krutu, krutu kaba, o langa, langa ten kaba. San yu no sabi srefsrefi, san yu e prakseri, ah, na a man disi of a uma disi no sabi mi, a moro bigi wortu san libisma lobi taki tu. Yongu, mi tranga moro a obiaman, yongu. Obia no si neks, a no man si neks. A man swaki, a uma swaki. No. Want efu a uma ben swaki of a man ben swaki, dan yu noiti ben doro dape. Dan yu ben du yu sani srefi. Ma di yu no man, dan yu doro fesi a obiasama. Verstaan? Efu yu doro fesi wan rommel, dan yu mag taki dati, want na wan rommel. Maar yu no sabi te fa wan rommel yu kon miti. Daarom te wi e waka presi, un waka nanga positiviteit tapu srefi. Mensen, dati mi ben wani gi un tide tapu a inleiding. Sorry fu a laatkomeling. Omdat zeide, wan sabi san nanga YouTube. Want ben mi wani teki a laptop broke. Maar ja, dati na negativiteit. Ma mi taki no, mi tapu a man moi, poti en na wan sei, baka program, mi o go onderzoek san na a probleem tapu na a broadcasting software. Maar in elk geval, wi e go doro tapu YouTube, un de tapu Radio Goeie Akomfo, tu mensen live ook te beluisteren nu. Dati alleen maar voice un kan yere. Maar san mi wani taigi un mensen toch. Tide wi o taki abra den sortu obia. Mi no kari den obia nen, ma san mi o taki, even mi klik wan sani even, want a volume hei dape. San mi wani taki, obia na obia, konfo na konfo, tyiman na tyiman, kabra na kabra. Verstaan mensen, even mensen. Oh, even mensen. Ja, maar in elk geval, un mus sabi ala sani taki, yu abi ala sortu obia. Yu abi man obia, yu abi uma obia, yu abi ala sortu. Ma un sabi, Yu abi sama san e kari densrefi obiaman nanga obia-uma. Maar den a no obia. Èn ala sani den taki obia. Ma luku no, mensen, mi o taigi un wan sani. Taki, even mensen, kon mi seni a man disi wan bericht snel. Even, even mensen. Omdati, dan mi o gi wan voorbeeld even. Un sabi bakru e kari ensrefi obia tu. Oké. Wan sma e kisi wan konfo, a e taki a wan obia. No. Wan obia na wan heri tra sortu sani baka leki wan konfo. Leki wan bakru. Wan obia san moro abi stem, san moro 10 bakaman. Kon un taki san 12 bakaman a abi. A no taki dati a abi ala den konfo san na tata poti tapu grontapu, dati a bo de wan mama sani efu yu abi ala den konfo na grontapu. Want yu sabi omeni konfo de. Te wan sma taki a e kisi ala konfo na grontapu, dat betekent a man na tata. Want mi o taigi wan sani. Efu yu go na omeni konfo de, dan yu no e kaba, want konfo kande san yu no srefi no sabi de. San na tata poti. San de, san ben de e bari tapu sma bifo, bifo. San yu no sabi srefi. Oké. Daarom sabi a definitie bika, a definitie nanga obia, konfo, bakru, yorka, de ala tra fasi. Obia, na wan obia san na tata seni kon gi, dan den e taki a wan obia. Ma son sma e meki obia, dan den e taki a meki, a no obia. A no wan obia. Na wan meki bakru, of wan meki kromanti of san, yu no man meki kromanti, mensen, a no kan. Yu kan meki, yu no kan meki wan bakru tu, mensen. Yu kan teki wan bakru, èn taigi a bakru san a musu du. A no wan obia. Sama e taki a wan obia? No, no, a no wan obia. Na den sweri, mi o tyari en kon bun gi unu. Sweri. A no obia. No. Want na meki a meki. Na tata no poti en taki yu na obia, yu na so, so, so. No. Na sama teki en, sori en èn taigi en taki luku, na so mi wani, so mi wani, so mi wani. Yu mus du. Èn san yu psa, dan a e go leri. Want yu yere altijd sweri, den man san abi sweri, den uman san abi sweri, altijd taki den leri fu tante, den leri fu granmama, den leri disi dati. Den leri fu so. Dati a no obia. Want wan obia san na tata seni kon gi wan libisma, a libisma srefi no abi fu leri noti noti. Want san ede? A sabi san obia abi, san obia waka kon. O no abra en gi en asi. Nooit. Te a obia kon, a obia kon du en wroko. Toch mensen? Dan a wroko en wroko. Ma a asi no abi noti, a no sabi noti. A no sabi singi, na te a obia kon of den tra bakaman kon, den man e singi, den man e singi. Na te a obia, te den bakaman doro, den wan san e piki wiri, taki ei, kon go piki wiri, a e go piki wiri. Fa mi o taigi wan sani, fa mi sidon dya, mi taki fa mi fumbi. Mi no sabi no, den wiri san mi sabi, a Neisi wiri, anga wantu tra wiri mi sabi, ma mi sabi, efu mi sabi moro, efu mi sabi feifi wiri, kon luku, dan mi sabi tumsi furu. Ma te mi e wroko, te mi poti wan watra gi wan sma, of te mi go koti wiri, na obia konfo e go. A obia e go, wi e go, wi e go piki wiri. Ala sortu wiri mi e poti, mi ta teki, mi e du. Ma a sani san mi wani taigi unu taki, sweri nanga obia anga den tra sani san libisma e taki, o, mi a wan obia. Yu wani ala leisi yere, o, na obia fu mi. No. No, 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 no. Konfo na konfo. Sweri na sweri. Yorka yorka. Profe na profe. Kabra na kabra. Èn obia, mensen, e sreka ala difrenti fasi. Sonten, sonten te a obia waka kon, a obia no abi no wan sreka fanowdu. Kande wan pikin sani, wan tu sani. Sonten, sonten a libi, a asi fu en, sonten, sonten a kan snapu e wani du en tori. Efu a e du, a konfo e sori en san a mus du, a obia e sori en san a mus du. Èn ala den konfo. Èn mi o taigi un wan sani tu, obia, toch? A moro bigi, a moro den bigi sreka san e pasa go doro ini a obia, na moro furu na ini boskopu, ini, kon koti so, na lala lala. A no taki yu e gwe of san. Sonten yu e gwe, a obia kan teki yu go tyari Afrika, moro furu a e go a Afrika nanga yu, a e go so, a e go so, dan a e go teki sreka dape. A buba e tan, ma den konfo e gwe, a yorka e gwe. Dan a e go teki sreka. A no a bigi sreka san e psa, a no na kampu oso, a obia kampu oso. No. Dape na gewoon taki even wasi, even efu yu mus wasi of wat, gi wan tangi san so. Ma moro bigi sreka, na gwe yu e gwe. Na lala, kon taki na lala lala, yu e go ini a dungru. Yu e go hatelijk ini a geestelijke wereld. Te mi taki yu e go hatelijk, yu de dape, yu e si ala san lai san e psa. Dape leri no de. Dape yu no waka kon baka. Yu o man taki baka san yu si. Ma san pasa, yu no man taki, bika san ede, a pisi san e psa dape, na wan pisi san e tan dape. Te sma e taki abra obia, dan yu e taki abra omen bakaman anga omen baka uma. Verstaan? Un no e taki abra wan sani. No. Yu e taki anga moro konfo. Èn sonten, sonten a ini wan konfo e waka kon nanga en eigi sreka fu a mus sreka. Ini a geestelijke wereld. Te mi taki geestelijke wereld, a go ini a dungru, den man e tyari gwe. Te den man e waka kon fu den posu, yu e si a man openlijk san a man e waka kon, èn fa a man e waka kon. Sonten, sonten, ini, leki fa mi taki, ini obia na tra fasi, sonten yu mus go a busi go, go a busi go teki yu sani kon, den e waka kon na soro. Sonten, sonten yu e go a liba, dyompo go a liba, bika a konfo kande mus go teki en owru, of mus go teki en nefi, of mus go teki en tu. Sonten, sonten a mus go a wan busi go teki en wiri srefi tyari kon. Te wi e taki abra, te libisma e taki abra obia toch, mensen. A no wan gemakkelijk, a no wan zomaar sani yu e kon dan yu taki ai, wi o taki abra mi na obia. Of te sama sreka yu, of te yu teki sreka, dan a obia fu yu, a basi mus kon a fesi taki en na a basi. A kabra mus waka kon, na bakru mus waka kon. Verstaan? Want dati na den drie punten san mus kon. Eerst na a yorka, nanga bakru, dan a basi. A sonten, sonten dan yu e si taki na a kabra san e waka kon. A o kon taki suma na en. O kon taki sortu sei a mu opo, efu a mama sei na p'pa sei. O kon kari en nen di a ben de a libi fa den ben kari en. Yu verstaan? A bakru sonten, sonten a kan waka kon, moro furu so a e waka kon, e kon bari odi, a musu, ini a wroko. Verstaan? Ala den sani disi na a sreka fu wan obia. Musu pasa. Efu wan man taki a sreka yu, dan a no waka go teki a yorka, a kon taki a kabra nanga a bakru. A na a basi no waka kon. Dati taki yu no sreka na ete. Yu no teki sreka. A kan de na wan sweri a man yu kon, yu abi wan bakru. Dan a bakru e plei gi wan obia. Want a bakru a taki en na obia. Èn dati e psa furu furu. Èn daarom yu e si furu suma, tide van de dag, den taki den e wroko. Sanede den du dati? Omdat sanede, di a bakru bala den ede, a bakru sori den wantu sani, want a bakru e si furu, a e si furu fu taki, èn e furu fu lei tu. Dan a sma now, a libisma now, a e prakseri a wan obia. No. Srefsrefi, yu no a wan obia. Yu no a wan obia, want a bakru, a no wan obia. A bakru, Kande a bakru na wan famiri bere sani, san den sma fu yu go teki. Verstaan? Ma di a kon na yu, dan a sori wantu sani, dan yu e prakseri taki ai, mi abi wan obia, wan mi e si disi, èn mi e du disi, èn mi e taigi sma so so, èn so so so, èn mi kan meki wan lei lei watra, wasi sma, den sma e firi switi. Nou ya. A bakru kan du a sani dati. Ma tra sani now, yu e poti yusrefi leki libisma ini wan problema. Wan mama problema yu e poti yusrefi, omdat san ede, yu e kweki wan sani san no de, san a musu de. Yu e poti na bribi tapu a sani dati san, in werkelijkheid, a no wan obia, dan ya, dan san o pasa nanga yu. Te nanga lasi, yu o waka go du sani san yu no mu du. Te nanga lasi, yu o de a problem. Want un alamala mu sabi taki wan obia abi moro bakaman. Èn te na obia e wroko, a no taki dati na, kon taki, kon poti misrefi. Titi e du ala sani. No. Titi e waka kon. Dan banban yu si Titi wan sani, banban wan tra konfo waka doro. Banban so a fodu waka kon. Banban so a profei yorka waka so. Banban so a bakru waka kon so. Na so a wroko e wroko. Ala man abi en sani ini wan obia. Ala konfo ini a obia abi en taki fu ala wroko. Wan luku no. Titi de tu, a kon taki a obia de tu, a fesiman basi. Titi. Dan wan sama waka kon tapu. Wan kumanti. Dan kumanti bari. Yu denki na Titi o piki en? No. Titi o drai. Dan kumanti fu mi o waka kon, dan kumanti fu mi o bigin taki nanga sama. A so a e waka. Ma te yu sidon, yu abi wan konfo, toch? Dan yu taki na wan obia, toch? Kon taki wan ingi. Dan ingi kan si sani, e taki sani, toch? Ma now dan wan kumanti waka na en fesi. San o psa? A ingi o luku. O luku a kumanti. O lafu, efu dati den dyote dyote sma, den rommel, den sma san e du rommel, toch? Dan a sma o lafu, dan a sma o taki wan lo sani, dan wan kande wan tra kromanti doro, a ingi o saka gwe. A ingi o saka gwe. Èn te a saka gwe, dan a sma dati now, a libisma dati, kande o taki wan lo sani. O taki ai, mi ferstan, ma a no ferstan geen moer. Ferstan? Dan dape yu abi wan problema dape. Want a kromanti now san waka miti na a ingi, o kosi a ingi. Èn kande bij, san o du, o taki sani, ma sonten, sonten, no wan sma no man ferstan kromanti, bika te kromanti doro kon, so, de meeste kromanti, te den waka kon, ala den kon taki kromanti, te waka kon a so kromanti, taki o no taki nengre kondre tongo. Solanga a no waka doro, a no na wan obia. O no taki, na leki na Apuku. Na sem, ala den konfo, na sem. Te den waka kon, a den tongo den taki. Den tongo. Sonten, sonten Apuku kan. Moro, moro mi taki a sani si fa a de. Te yu waka miti wan Apuku, Apuku tongo taki. Te a de fu en, te a wani, te a musu, a musu mopo uit en, dan a taki kiyoro tongo. Ma sonten, sonten, den no de fu a sani dati. Den taigi gewoon plein no, mi no e taki dati. Mi e taki mi tongo. Èn dan so te yu e si a sani disi e psa, na furu presi pe sma e wroko nanga konfo, dan den e taki na obia. No. A no so, mensen, a no e waka so, a no e go so. A no e go so srefsrefi, bika yu no kan sidon nanga wan bakru. Toch? Yu e si en furu. Vandaag de dag zie je het nog steeds dat er gebeurt met sommige mensen. Den e sidon, toch? Dan den kon taki, dan den taki kromanti tori of den taki fodu tongo. Ma ini a heri rommel san den taki, dan kan je uitmaken dat na soso rommel a sma dati e taki. Omdat zij de, na bakru, e plei taki tongo, dan na soso nonsens a e du, a soso nonsens taki. Èn yu san no sabi, dan yu o prakseri taki ai, na wan nai, ma wan moi tongo. No. Na wan falek tongo, no wan sma no man ferstan. Na rommel. Èn yu kan sabi altijd te wan sama e waka anga wan bakru, wan obia bakru san den e kari. Èn a no obia. Dan den sma dati altijd den firi densrefi bigi. Èn altijd den wani taki tongo. Altijd den wani taki tongo. Altijd. Bam, bam, bam. Bla, bla, bla. Ma yu mus arki bun san e taki, soso rommel. Ma yu san no abi na a sabi, dan ga je niet weten. Den e prakseri a wan sani, a wan bun, na dati sani. Ma mi e taigi yu eerlijk, fa mi de dyaso de, mi e gafa gi a obia fu mi. Te mi e yere wan tongo e taki, dan mi sabi precies efu a tru, efu a no tru. Mi sabi. Dan sonten, sonten te mi e luku sani, son leisi tapu Facebook anga ala den nonsens, YouTube. Dan mi e si na gewoon soso rommel, rommel, rommel. Den sma e poti èn hori sama fu a spotu. Den hori sama spotu gewoon weg. Want un sabi, wan obia, na te a e taki mi obia, dan leki fa mi e taki mi obia fu obia, mi gado fu gado, mi konfo fu konfo, mi tyiman fu tyiman, mi kaba fu kaba, mi pove fu pove. Toch? Dan hinki wan konfo san e naki a koko, want mi e taki a tongo fu en. Dan te a waka kon, te a e taki a tongo, dan yu o yere. Èn hinki wan tongo defrenti fu a trawan. Ma no te yu e taki, yu e kon, yu e taki Apuku, dan yu e yere na a sem sani, dan yu e yere, dan yu kon taki Kromanti, dan yu e yere na a sem sani e taki. Èn dan yu mus luku, dan aka san den e aka. Dan a dyesi dati na wan versie den e taki. Den sani dati na waardeloze sani èn na wan bedreiging. A no wan bedreiging, wan humiliation. Èn a sani dati na manipulatie. Bunbun manipulatie dape, mensen. Mi e taki en van de, omdat mensen, te obia de, toch? Dan obia no e kon anga pleiplei. Obia no e kon plei taki a kon plei fu wan, kon taki wan mafo gado. Oké. Wan mafo gado, no kon taki ma wan mafo gado. Want efu a mafo gado no e kba, no e tapu en ede. Ma sonten, sonten, efu wan libisama kon, dan libisama abi wan mafo gado e bani en tapu, dan doro feti na obia leki na obia fu mi. Dan sonten, a no sonten, dan wi o si efu wan mafo e kba tapu mi, dan a waka e kon na mi. Efu a no de so, dan na a tata o sabi san o du, dan obia o sabi fa o du a tori dati. Efu a obia taki wakti, mi no man du a wroko fu yu. Yu ferstan? Want na a konfo san yu abi dape, mi no abi, a obia, mi obia no de nanga en, a no abi en. Dan sonten, sonten a kan de tu, taki a nana tata kan seni a konfo dati kon tapu yu. Seni en kon. Want a wroko fu a sma musu go. Want dan yu o go teki na sreka. Ferstan? A san e waka. Èn sonten, sonten, yu no mus go plei fu en. Want efu yu go plei fu en, dan spotu yu e hori sama. No. Yu no mus plei fu sani san no de. Srefsrefi, mensen. Want efu yu go du a sani dati, dan yu abi problema nanga yusrefi. Wan leki fa mi sidon dya, mi sabi, toch, na watra wenu no e bari na mi tapu. Dan mi no kan go plei taki a e bari na mi tapu. No. Efu a sma e waka kon nanga watra wenu tapu en ede, na Papa Gado fu mi o man seti en kon. Bika a fodu na fodu. A no trobi pe a kmopo. Èn tu, efu, luku no, obia, efu na konfo san waka doro na mi fesi, wani meki mi sabi en tori, o meki mi sabi en tori. Ma efu a no wani, o no wani. Efu a wani meki mi wroko gi en, o sori trutru taki mi mus wroko gi en, dan o sori mi na wroko san mus pasa, fa a mus, luku mensen taki. Wan obia toch, mensen. Solanga a konfo san waka kon na en fesi no gi en a pasi fu du san a musu du, noti no e pasa. Want a obia no kan kon so taki ai, a Kromanti disi, mi o wasi en tapu a stellage, dan mi o poti so, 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 gi en so twiri. No, a no e go so, mensen. Het gaat niet zo. Na kromanti san bari tapu a man of tapu a uma o taigi a obia taki so, so, so mus pasa, so mi wani wasi, èn so mus pasa, un mus tyari mi go a busi go wasi, of un poti tapu mastablatie foti, of un poti mi tapu wan dri krakra tapu fu wasi. So mi wani wasi. Ma na obia bepaal. Daarom mensen, yu abi ala sortu konfo, èn yu abi ala sortu obia. Yu abi obia, a man teki wan batra, a man wasi ensrefi anga en. A man teki wan wiri, a man taki a wiri disi mi o wasi. Of a man teki a wiri, a man taki mi o wasi na konfo disi anga a wiri disi. Dan a de kaba. Of sonten, sonten a no wasi a sma nanga no wan watra. A waka go tapu a konfo, a bigin taki anga konfo. Dan a konfo gwe go du san den mus du, dan den kon baka. Dan a wroko kaba. Omdat san ede, ala obia e wroko na en eigi fasi. Èn e go taki, ya, na fa a obia fu Charlie e wroko, na so a obia fu John e wroko. No. Ala obia e wroko na en fasi. Ala obia abi en eigi fasi fa e wroko. Ala obia abi en eigi fasi fa e sreka tu. Want kande a obia taki a yoku, yu mu tan tu wiki a busi, of mi o go wan dei a busi, dan mi kaba, dan mi kaba, dan mi waka kon. Dan a sreka kaba. Sonten na wan wiki nomo a obia go na kampu, a taki o mi kaba, mi srefi kaba. Ala sani de, mi kan gwe now. Want o taigi, o taki anga en asi, a taki luku now. Un no tan dya moro langa, un o gwe. Ala sani du kaba, un kan go du ala sani go doro. Want mi o taigi un wan sani. Iniwan obia wani du en sani ensrefi. Ma sonten, sonten, leki fa mi taki a bifo, taki sonten yu abi du so, du so even. Ma ala ten a obia wani du en sani srefi nanga en asi. Ala san a wani du nanga en asi en wan. Want dape a kruderi o kmopo fu Nana Tata. Want un sabi, a Nana Tata e bepaal, e sreka san mu kon. Yu ferstan? Dan yu abi na Aisa, san e kon fu sreka sani tu, want un denki, mi o taigi wan sani. Un no prakseri taki na obia sama, of a obia sama e bepaal ala sortu sani. No. Na Aisa na goro fu a obia, want a obia abi wan goro. Ala den konfo dati abi den sani san den musu du. Yu ferstan? Alamala abi sani san musu du. Sonten, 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 sonten noti musu du, ma sonten, sonten ala san musu du. A kruderi, a e kruderi taki, oké. Disi a de a fesi, dati de a fesi, dati de a baka, disi e kon, disi e kon, disi e kon. Want te a obia de toch, mensen. Te a obia bigin waka kon, dan a no ala den konfo san de ini a goro de kaba. Trawan abi fu waka kon. Trawan mus waka kon ete. Trawan de a posu ete. Opdracht no kisi ete. A yuru no doro ete. Sonten, sonten yu abi obia san mus go a sula go wasi. San mus go snapu tapu wan sula go wasi. San mus go tapu wan bergi go wasi. Sonten, sonten na ini bon den abi fu go snapu. Ala sortu obia de, mensen. Yu abi sonten, sonten son obia a fu go kibri gi libisama, no mus si son, kande tu dei langa. Ala den obia dati a no mus anga no wan sma libisama. Ala den obia dati ben de. Tide van de dag san wi e si, a soso sani san so libisma e meki. Meki sani. A tru no de furu fu feni. Na soso meki sani. Èn meki sani èn proberi èn manipulasi bigi. Daarom tide wan lo sma e taki ik ga naar de kerk, omdat den taki mi no man feni yepi, mi no man go èn bribi tapu den obia sama san de tu. Mi no e neem den sma kwalijk. Omdat zij de, is de waarheid, den sma e taki. Den ben wani den brada nanga sisa e taki. Want ala sma tide van de dag, obia, konfo e bari den tapu, ai, mi a wan obia. A famiri abi wan bakru ini a famiri. Den yere fu en, ai, mi e suku en, want mi o wroko nanga en. Ma no, obiaman, sanede wani du dati? Yu sabi sanede, mensen? Libisma lesi gevaarlijk toch. Sma no wani wroko moro, omdat sanede? A sani de van de dag so toch, tak' un sabi taki na moni san den man disi e buiten uit fu sma, dan den no wani go wroko, den no wani du neks. A no Srananman wawan yere, mensen, a problem disi de. Wi o prakseri na Srananman wawan den sani disi de. A de tapu a heri grontapu. Tapu a heri grontapu a sani disi de na so. Son sma e gi sma ogri. A no kon mi taki ogri yere. Son sma e gi sma sani, konfo. Dan den konfo dati e tyari problema kon. Èn den sma sabi taki, luku, efu mi du so nanga sowan famiri, mi seti sowan sani go miti den, dan den sma dati ati o kon na mi, o tyari den moni san den wroko kon gi mi. Èn den sani, mensen, mi o taigi wan sani. Den sani disi de, taki sma, den kwakzalvers, den sma san no wani wroko, den go na wan tra obiasma fu go leri nomo fa den kan du bepaalde sani. Bepaalde sani. Fa den kan du sani fu no wroko. Dan te den go teki toch, dan den go uit taki, mi na wan obiasma. Mi e wroko gi sma. Maar a no wan obia sidon dape. Na wan meki sani. Son sma e go teki sweri, ma fu bun, fu pranasi, toch? Ma dan yu abi sma later san e go trobi den sweri disi, èn suku fu puru den sweri disi, of suku go teki sani fu kon tron wan obiasma, èn fu kon, sonten son den taki ya, a sweri disi na mi. Of sonten moro furu yu e yere taki, mensen. Mi o gi unu wan sani disi even. Kon taki mi mma abi wan apuku e bari na en tapu, toch. Dan apuku sonten sonten te sani de ini a bere, dan a e kon, dan a e du san a musu du. Ma a no wan obia. No, no. A no wan obia. Dan a e du. Ma dan kon taki a frow kon owru, leki fa mi mma owru nownow de. Kon taki a no owru, no taki a owru yere. A buba fu en owru, kon taki so, ma en yorka no owru. Dan now, dan yu abi wantu brada of wan brada nanga sisa san no e bari tapu den ede. Dan yu yere, ya, na apuku fu mi mma de na mi tapu. Na apuku dati. Ma son leisi ini a bere toch, dan yu abi wan tyiman kande ini a bere toch. Dan a man dati o kon prei fu apuku toch. Of yu abi, ya, kon taki a no fu a mma sei, bakadina fu p'pa sei, yu abi wan kleine man ini a bere. Of kande na noti, ma kon wan konfo e bari, dan a sma dati now o denki taki ya, na apuku dati. Èn dan now, dan o kenki a nen now, o taki na wan obia. Wan sani den o kari en obia, omdat sanede, te sonten sonten ini a verleden, na apuku disi, fa a e bari tapu a mma, ben du wroko, a no ben du wroko, a ben wroko na ini en fasi, ma a no ben de wan obia. Ma now sma now san e waka kon now, brada nanga sisa of kande neef tu, den kon feni taki ya, na apuku fu disi, na apuku fu dati, of na apuku fu mi granp'pa, of na a kromanti fu mi granp'pa e bari na mi tapu. Yu sabi toch, na yeye dati of na yorka dati kon. Soso vals. Soso valsheid. Alleen maar valsheid, mensen. Alleen maar valsheid. A dan na dape yu e si taki sani e bigin pasa, want libisma wani dati. Libisma wani kenki sani san no de. Libisma wani poti sani san no de. Wan luku, mi o taigi wan sani. Obia a no zomaar e waka kon. Obia na na tata e seni en kon. Na bepaalde sma obia e doro. Na sma. Èn sonten moro furu, den kon, den obia no de furu. No, furu den no de. Ma te furu ben de, dan a ben de wan rommel. Èn a no ala sma kan tyari wan obia. Want yu mus de mentally, geestelijk, lichamelijk bun. Want a no, mi o taigi wan sani, a no wan gemakkelijk sani. A wan mama bigi frantwortu. Na leki te yu go a at'oso, dan datra mus koti bere opo. A eerste, efu a datra meki wan mistake, yu dede. Na so a obia, na so a de na obia tu, èn a obia sama. A libisma san obia bari. Wan fowtu a meki, a kan dede tu. Un ferstan? A frantwortu bigi moro den wetiman datra fu wan obia. Omdat sanede mensen, na obia, na libisama, kon un no taki abra, na libisama. Efu en yorka poti en tapu a negativiteit pasi, dan san o psa? Dan na mama probleem o kari ensrefi. Dan un sabi, te a tyari negativiteit kon, san o psa? Den kon fu a waka gwe. Dus kon yu fii, te yu e si sama taki den abi obia toch, mensen. Èn dan yu e si fromu e psa anga den sma, dan yu kan sabi taki a no wan obia dape. A ben kari en obia sma, obia sama, ma a no wan obia. No, no. Bika wan obia sama altijd a e si na positief. Altijd a e si na positief. Omdat a e lespeki na nana, na tata. Èn a e lespeki ala den konfo. Èn a wani taki fa a de kaba, noti no mus pasa anga en. No, no. Zodra yu si wan sama e waka wan fasi, dan yu mus sabi wan sani taki na yorka fu en no de a krin, of wan sani san a fromu ensrefi, dan a waka go du. Maar un mus sabi altijd, konfo, obia, bakru, yorka. Toch? Altijd a e warskow yu leki libisama. Taki luku. Winsi na wan sweri go teki. A sweri o taigi taki luku, of a obia o taigi luku, of a yorka o taigi luku taki luku no. Yu o du disi. Ma yu mus sabi taki san yu o du no bun. Èn efu yu du dati, sweri o taigi taki yu abi du so gi mi. Wan obia o taigi taki no, mi no e du en. Verstaan? A obia taki no, mi no o du en. Ma dan te yu wani trutru wani du en, wantu a kande wan sma kon anga 1 miljoen dala na yu tapu, of 1 miljoen euro na tapu, na wan voorbeeld mi e gi. Dan yu sabi kande pikinso wan sani, dan yu o go a berpe of yu o go a busi ini yusrefi, ma no anga obia. Bika obia no go anga yu. Dan yu go teki bakru, of yu go teki yorka. Dati taki ape, direct yu, leki libisama, toch, yu de a lasi pasi. Te taki yu de a lasi pasi, dat betekent yu afrontu na nana, yu afrontu na tata. Daarom mensen, obia na obia, konfo na konfo, libisama na libisama, yorka na yorka, bakru na bakru. Yu no kan kari wan bakru wan obia. Yu no kan kari wan yorka wan obia. Yu no kan kari konfo obia. Te yu e taki abra obia, dan na wan goro fu ala sortu konfo ini en. Dati na wan obia. Dati na wan obia, mensen. Èn te yu e wroko nanga wan sani, A no wan obia. A no wan obia dape. Yu o go prei tra sani, ma na sem sani e pasa. Èn ini obia e sreka difrenti. Ma wan bakru, wan sweri, na wan fasi. Yu no abi no wan sreka na den sani dati. Bakru sreka no de. No. Yorka sreka no de. Na fa a de a de fu en. No wan sreka no de fu a sani dati. No meki sma law yu taki yu o sreka wan bakru. No. Na soso mofo taki a taki a kaba. Dati wan. Te yu si wan sma taki a wan bakru, dan a taki a mus sreka a bakru, dan a wan lei. Of a bakru taki wasi ain someni watra, someni disi, a wan lei, a spotu e hori yu. A bakru na spotu e hori en, want a no abi no wan watra fanowdu, a ini san watra na blonga, blonga pikin sortu e wasi dan kaba fu en. Noti noti, noti noti, noti noti, noti noti. Sonten san no wan wasi, sonten a o taki wasi mi anga disi, wasi mi anga dati, wasi mi anga ala sortu nonsens. Tyari teki froktu kon, teki ala sortu sani kon poti ini a watra, dan wi e wasi mi. Ma na soso law. Wan sani e psa anga man dati tu. Na moro sani yu e du, a moro yu e prisiri, a moro yu e lafu. Dan yu denki a gevaarlijk, a geweldig. Ma wan obia, bepaalde watra e wasi. Èn e wasi taki omeni duizend watra sidon na en fesi. No. Nee, nee, nee. Sonten na wan watra nomo a poti, dan a taki a wasi kaba. A teki den wiri fu en. Wan, tu, dri, fo, feifi, siksi, dan a taki a kaba. Wasi mi, mi kaba. Dati. Ma te yu e si yu e go, dan a man taki a o sreka wan obia gi yu. A o sreka obia fu yu, poti a bangi. Dan a man o taigi yu taki wasi omeni watra. Disi watra, ala dei wasi. Yu e wasi omeni prapi, omeni prapi yu e wasi, ala dei. Mensen, mi kan taigi yu na law. Alleen maar gekheid. Alleen maar rotzooi. Alleen maar rotzooi. No, no, soso rotzooi. A no so, soso rotzooi. No wan obia no e sa 20 watra, no e sa 15 watra, no e sa 10 watra e wasi. A no e pasa. A no e pasa, na soso gekheid. Na soso fu hori yu a spotu leki libisama. San no sabi, san lobi, san breiti. Toch? Dan yu o denki, want a sani na wan manipulatie toch. Wan manipulatie. Èn dan a o taigi yu taki yu mus dansi gi a obia gi yu. No, no, no. Yu kan taigi a man dati taki tapu a wroko fu yu. Tapu a wroko fu yu. Ma mi o taigi yu wan sani. Wan obia o taigi yu asi o tan o dansi èn o tan wan dansi. A no obia, luku leki fa mi dansi tu. Mi noiti no dansi taigi a obia fu mi, gi den konfo fu mi. Mi ben wani, mi ben taki disi, dati, dati mi wani. A yuru no doro ete, kande mi no dansi srefi. Ma mi ben taigi un kba na fesi toch. Te konfo wani prisiri. A no taki mi kari sma kon dan yu e prisiri so anga konfo, no. Yu kan prei yu poku, want un sabi omeni leisi mi dansi dya mi wawan. Kon un taki a no mi wawan, mi anga den konfo fu mi. Un e dansi, un e prisiri. Meki futu. Ha! Dati na a prisiri fu unu. San mi gi den konfo fu mi. San un e prisiri. A no taki yu mus go gi wan bigi sani. Te ya, mi e taki abra obia. Mi no e taki abra te sama sweri, èn te sama abi tra sani, san den konfo e bepaal taki yu mus du en bika so sa, so sa. Want sonten, sonten yu musu, bika efu sani de yu bere, dan den sani dati e tyari eisen kon dati yu mus du. Bika na den mofo san den meki abi fu yu anga sama san waka go teki den. Ma te yu kon tapu obia, efu yu na wan libisma, yu wani prei gi den konfo fu yu, a no erg. Yu mag du ala sani san yu wani fu meki den konfo prisiri san so. Maar het moet niet op, a no mus de wan sani san musu. Want efu a ben musu, leki mi, dan a bo pasa. Dan winsi san psa. Dan tide efu a ben de wan sani san yu musu prei, anders yu no o wroko, anders disi. No, a no musu. Yu e prisiri Te yu wani prisiri, nanga den konfo fu yu. Yu weri sido, yu e prei poku, yu e dansi fi yu. Ma nanga den konfo yu e dansi. Dan un sabi taki ala obia. Èn te yu prisiri wan leisi gi a obia fu yu, a no taki yu mus du ala yari, ala sani, tu patra yu prei tu. No. Te yu si sma e prei, den abi obia, den taki den abi obia, arki bun. Te sma taki den abi obia, dan yu si den e dansi. Ala yari kande tu leisi den e prei. Ala ten na den e prei, den e prei, den e prei. Den kari ala sortu sani nen, taki a sowan sani wi o prei. Wi o prei ingi prei, wi o prei kapten prei, wi o prei busi prei, wi o prei dyaini prei, wi o disi, ala sortu sani den e prei, den e prei. Dan sonten yu aksi yusrefi, pe den moni e komopo? Pe den sma feni den moni dansi so? Na gudu gudu den e gudu so. Dan yu kan sabi na sani san den waka go teki, of famiri sani, dan den musu. Omdat san ede, na san san e bepaal dati yu mus du gi en. Ma te yu kon tapu obia, obia no e bepaal, obia no e kon taigi yu taki yu mus du disi, du disi gi en. No. Te yu du gi en, yu du gi en kaba. Èn un mus luku wan sani tu, toch, mensen. Abra obia. A no tu batra yu si a obia yu go wasi disi dati, dan yu du ala, no, no. Kande baka omen ten ten so yu si a obia taki ai, mi o go ba, mi asi. Meki so watra gi mi, meki so watra kon wasi. Of teki so dringi, kon wasi mi, kon wasi. No. Ma san yu e si altijd? Zodra yu go na wan obia sma tide, wan sma san e taki a obia, want a so a de dya. Dan den man o taki, den meki omen watra gi fu wasi, want disi mus du san, wasi disi, wasi disi, wasi disi, ala so sani wasi. Mi denki, ala watra, is er een bedrag getekend op tapu a prapi. Dan efu a man taki wasi 10 watra, dan ala den 10 prapi abi wan bedrag na en tapu. Dan na so a man e meki en moni. Ma a no musu. A no so a mus de. Ini en watra, luku, efu yu waka tapu wan sma toch, dan efu yu waka go tapu wan obia, kon mi taki obia, obia. Dan a obia si toch, si a sani, kon taki wan problema de. A taki, wan famiri bakru daai yu. Dan a no taki direct taki a mus wasi so, wasi so, no. A obia o luku taki san na a problem fu a bakru. Of kon un libi a bakru na wan sei, want, you know, kon taki yu waka kon ne. Dan wan sama seni wan wisi gi. Yu futu e sweri of yu futu abi wan soro. Dan a man no taigi taki kon mi o wasi yu. No. A obia no taki dati. A obia taki kon mi o dresi a soro fu yu. Te a taki dresi, dati betekent la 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 la, a e puru a dresi, a e puru a siki dape direct. Un no taki o wasi yu babab, no. O wasi yu puru a siki, no. O puru en sondro dati a wasi yu, want a wasi na noti. A watra no abi noti. Na puru a puru a siki. Ma yu kan go a sma di e taki den o wasi, no. Dati a wan rommel o du dape. Na sem, yu no e wasi bakru puru. Yu e puru bakru. Dan te yu puru bakru, dan yu e go wasi a sma konfo. No. Ma yu no e go taki yu o wasi a bakru, yu no e wasi bakru puru. Yu e puru en. Dan baka te yu puru en, a nanga watra. Dan yu e go wasi den konfo a sma gi den, gi den krakti baka èn poti den fa den musu de. Klari. A so obia e wroko, mensen. Obia no e kon nanga watra watra sani tapu yu. Fa yu doro, ai wasi kon, meki wi pa, no, no, no. Efu yu go na wan obiasma, dan obia, dan yu taigi a obiasma mi wani wasi, sondro a man koti wan luku gi. Dan a man taki bun, mi o kari, mi kan piki den wiri gi, mi o meki wan ala kondre watra gi meki yu wasi srefi, klaar. Dan yu kan teki den wiri, dan yu go wasi meki yu watra srefi. Want yu wani wasi, ma yu no sabi den wiri. Dan yu kan go na wan obiasma taki luku, mi wani wasi. Ma yu mus de bun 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 te a yesi tu, want den man kan meki yu poti watra ini a watra, dan yu drai go baka na a man. Of dan a libisma. Daarom mensen. Mensen, dati ben de a program A Konfo na Wi Sani tide. Sorry dati den sma tapu YouTube tapu tide. A YouTube program no ben man zenden uit dape. Ma nownow de mi o go seti a tori dati Dati tra wiki mi no abi a problema, mi go luku san meki, you know, Apple e du wantu sani de. Ma mensen, mi taki un grantangi, un teki a ten fu kon arki na program Akomfo na wi sani tide. Den sma tapu YouTube, mi o poti a program disi tapu YouTube baka, mi o poti en, het gaat gaan. Tide srefi mi o seni en go na YouTube. Èn den sma tapu Facebook, mi e bari un dape wan bigi odi, lespeki grani, kon poti mi bril an, kon mi leisi, want mi luku go a loktu tu. Dokter Gil, odi, odi, lespeki anga sakafasi. Belok Sorg, lespeki, lespeki. Cheryl Pouka, odi, odi. Shani, odi, odi. Shifani, odi, odi. Celine, dape na Frans Guyana, odi, odi. En dan hebben we Gerald Ford en mi o bari dape Froniki, odi, odi tu. Martha Lansdorp, Bayo dape tapu Facebook, dape na Frankrijk. Ya brada, a sani no ben de. Shatura, odi, odi. A mi sa brada, mi o beli. Reno, mi o beli later tide neti. Omdati soso dyugudyugu, ma mi o beli, no span, mi o beli tide neti. Lisa Purple, odi, odi, lespeki anga sakafasi. En dan hebben we Prem Moham, odi, odi, lespeki. Rinya Helen Nelstein, odi, odi. Veldwijk Georgina, odi, odi. Giovanni Acton, brada, yu ben bel mi, mi no man taki anga yu nownow de, ma mi o bel yu later of tamara. Rosita Misijan, odi, odi. Janus van Genderen, odi, odi. En dan hebben we Chaya Plein, odi, odi. Astrid Beekman, odi, odi, lespeki, lespeki, lespeki. Nita Koning, Mundo, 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 odi, odi, dape na Tata Sei, en Alon Peroti, nefo fu yu brada. Yvonne Young, odi, odi. Gracia Lynch, odi, odi. Letitia Gore, odi, odi, lespeki, lespeki. Angela Zelda, odi, odi. En Henry Constantine, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. En Ivan Webers, odi, odi, lespeki, lespeki. Elsa Sifal, odi, odi. Kenneth Pinas, brada, odi, odi. August Alexander, odi, odi. En dan gaan we verder. En dat was het, mensen. En de wan san mi no kan nen. Sonja Boerstam, odi, odi. Hey, go doro ete, mensen. En dan hebben we dat weer, dan hebben we dit weer. Ya, mensen, Lucelle Banel, odi, odi. Mels, odi, dape na Frankrijk. August Alexander, odi, odi. Lespeki, lespeki, ala sma dape. Kenneth Rido, wan brada dape na New York, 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 fa yu e hori srefi bunbun. Ala lespeki nanga sakafasi. Odi, odi. Mensen, dat was het programma Akomfo na wi sani. Tide un ben taki abra den ala sortu obia. Mensen, efu wan sani fu seni kon gi mi, meki mi taki tra wiki, un seni en kon gi mi. Tide a ben de wan pikinso sani, maar mi kon ini so lati, omdat mi ben feti nanga broko sani si. Maar wel, mensen, dati e psa son leisi nanga electronics, nanga software, dan ala sortu sani pap, pap, pap. A ben bun, mensen, mi ben check en eerder ini a 12 uur ten. Ala sani ben de bun, mi kiri en baka, mi kon, a programma e echt op. Maar ya, mensen, mi wani bari un odi tide tapu a dei disi, mi e bari odi na nen fu a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi e bari odi gi un ala den konfo fu unu, lespeki nanga grani. Mensen, tot de volgende week. Dan a programma Akomfo na wi sani, mensen. Odi, odi!